acara hari ini kita kedatangan material long pipe. Jadi ini datang pada malam hari. Jadi kita akan mengamankan jalan agar truk muatan material ini bisa masuk dengan mudah. Jadi jalan ini terbilang tidak terlalu besar ya teman-teman. Tapi ini truknya sangat panjang sekali. Jadi skillkeeper sangat dibutuhkan sekali untuk masuk ke dalam area pabrik. Ini kita stop dulu arah depan dan belakang. Kita pastikan dulu agar manuver truk ini bisa berjalan dengan lancar. Ini truknya panjang sekali teman-teman, sedangkan jalan tidak begitu lebar, dan letak pohon asem ini sangat nanggung sekali teman-teman. Jadi untuk memanuver ini sangat mengganggu sekali. Jadi driver harus benar-benar ekstra sabar, juga harus benar-benar teliti untuk kanan kiri. Sedangkan di sampingnya ada tembok warga, di samping belakang ada tembok bangunan pabrik. Ini benar-benar harus tinggi ya teman-teman. Masuk dengan sangat cepat sekali, padahal ini medannya tidak terlalu lebar. Ini kita biarkan dulu motor lewat. Ini teman-teman, posisinya sangat mepet sekali, tapi sangat mudah buat pengguna ini untuk masuk ke dalam pabrik. Nah, ini area jalannya sangat ramai sekali.
Bisa itu.